Sedangkan lafaz Arab dia ayyatiyal mu'min. Alangkah bagus kalau dia terjemah seorang lelaki beriman. Kalimat beriman tu tak ada dalam terjemahan. Sama lah Ustaz. Sama ke? Lelaki tak beriman dengan lelaki beriman. Sama ke? Mana sama? Sama dah antara orang jahil dengan orang berilmu. Tak sama. Sama ada orang yang tak main kuliah malam ni dengan yang main. Sama Ustaz. Dia tak yang main. Sama. Antara main apa? Main sini ada ikon. Jawab dia tak sama. Jadi bila tak sama, terjemah tu bagilah tepat. Lelaki yang beriman. Sebab apa? Sebab kalau lelaki yang tidak beriman, lantak api ke hang punya pasal lah. Pasal pun hang tak beriman. Tak selamat. Orang tak beriman tak selamat. Tapi apabila seorang itu dah beriman, Islam elok dah, Allah sayang.